ሰላም ጤና ይስጥልኝ ወንድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ የሰባተኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 1 which is about the basic concept of science. ኦኬ ስለዚህ ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቅላችሁ ቪዲዮ ወደ እናንተ እንዲመጣ ደግሞ የደወል ምልክቱን መንካታችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው። ቀጥታ ወደ ዕለቱ ክላስ አልፋለሁ። እስከ መጨረሻ ድረስ አብራችሁ ቆዩ። መልካም ቆይታ። So the basic concept of sets በሚል ቶፒክ ዙሪያ እንግዲህ የምንወያይ ሲሆን ኦልሞስት ወደ ሁለት የሚደርሱ ፓርቶች ይኖረናል ማለት ነው በዚህ ዩኒት። ሶ በዛሬው ዕለት የመጀመሪያውን ፓርት የምናይ ይሆናል ማለት ነው። So here is the learning outcomes or at the end of this unit what students should able to. ኦኬ ያ ማለት ነው እንግዲህ ይህንን ክላስ ከጨረስን በኋላ ወይም ባጭሩ ይህንን ዩኒት ከጨረስን በኋላ እያንዳንዱ ተማሪ ምን ይጠበቅበታል? የመጀመሪያው አንደርስታንድ the concept of set የሴትን ኮንሰፕት አንደርስታንድ ማድረግ፣ next describe the relation between two sets and finally perform two operations that is the intersection and union on sets. ስለዚህ እነዚህን ሶስት ነገሮች መተግበር ያስፈልጋል ማለት ነው at the end of this unit. So next there is an introduction part for this unit. The idea of a set is a familiar in everyday life. እንግዲህ ስለ ሴት ስናወራ in our day to day life ላይ ያለ ፋሚሊያር የሆነ ኮንሰፕት ነው። In your surrounding there are different groups of objects or individuals. For example, a group of all grade 7 students in your school is an example for a set. A group of all teachers in your school is a collection of individuals. This is also an example of set. In this unit, you will learn about some set and property of sets. እንግዲህ ምንድነው የሚለን ስለ ሴት አይዲያ ስናወራ ሁሌም ከቀን ተቀን ተግባራችን ጋር አብሮ ያለ የሚኖር ነገር ነው። ለምሳሌ የሰባተኛ ክፍል ተማሪዎች ስብስብ ስንል ስብስብ ነው። ሴት ማለት ስብስብ ማለት ነው ባጭሩ። A group of all teachers in your school ስንል ደግሞ ለምሳሌ በትምህርት ቤታችን ያሉ የመምህራን ስብስብ። ኦኬ ስለዚህ ይሄ የስብስብ ምሳሌ ነው። ስለዚህ ስብስብ ሁሌም ቀን ተቀን ተግባራችን ላይ ያለ ኮንሰፕት ነው ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ቶፒክ ወይም በዚህ ዩኒት ውስጥ እንግዲህ ሴት ምንድነው የሚለውንና ፕሮፐርቲ ኦፍ ሴትን የምንማማር ይሆናል ማለት ነው። So the first topic is sets and element of sets. In our daily life, things are grouped together with a certain property in common, such as family members, a collection of clothes, fingers of hands, collection of students in a class, a herd of cattle, a flock of sheep, a swarm of bees, etc. All the sorry groups are well defined. እንግዲህ እነዚህ ግሩፖች well defined የሆኑ ግሩፖች ናቸው። ለምሳሌ አሁን ዴይሊ ላይፋችን ላይ ያሉ ነገሮች ወይም በዴይሊ ላይፋችን ላይ ግሩፕ የሆኑ ነገሮችን ለምሳሌ ብንወስድ ይለናል። ለምሳሌ ፋሚሊ ሜምበር አንድን ቤተሰብ መውሰድ እንችላለን። የልብሶችን ስብስብ መውሰድ እንችላለን። ኦር እጃችን ላይ ያሉ ጣቶችን መውሰድ እንችላለን። በአንድ ክላስ ውስጥ ያሉ ተማሪዎችን መውሰድ እንችላለን። ኦኬ እና መሰል ነገሮች። ስለዚህ እነዚህ ዌል ዲፋይንድ የሆኑ ግሩፖች ናቸው። ለምሳሌ አንድ ቤተሰብ ውስጥ ምን ያክል ሜምበር እንዳለ በደንብ ይታወቃል። አንድ እጅ ላይ ምን ያክል ጣት እንዳለ ይታወቃል። አንድ ሰው ምን ያህል ልብስ እንዳለ ይታወቃል። በአንድ ክላስ ውስጥ ምን ያህል ተማሪ እንዳለ ይታወቃል። ስለዚህ which is a well defined group. So ይህን ያክል ካል ሴት ምንድነው የሚለውን ነገር ዲፋይን እናደርጋለን ማለት ነው እዚህ ጋር። Definition: a set is a well-defined collection of objects or individuals. The objects in the set are called as element or member of the set. እንግዲህ ሴት ማለት ነው a well-defined collection of objects or individuals. እንግዲህ የሆነ ኦብጀክት ወይም የሆነ ቃል ሊሆን ይችላል well-defined ስብስብ ነው። ያ ማለት በቅጡ የተሰበሰበ ማለት ነው። በውል የታወቀ ስብስብ ማለት ለምሳሌ a finger of ሃንድ ስንል አንድ እጅ ላይ ምን ያክል ጣት እንዳለ ይታወቃል። ምን ያክል ጣት? 5 ጣት ነው ያለው። ስለዚህ ዌል ዲፋይንድ ነው፣ የታወቀ ማለት ነው።
so which is called set እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ኦብጀክቶች ለምሳሌ እጃችን ላይ ያሉ ጣቶችን ብንወስድ እነዚህ ጣቶች እያንዳንዱ ጣቶች ምን ይባላሉ? ሜምበር ይባላሉ or element ይባላሉ ማለት ነው። የስብስቡ አባል እንደማለት ነው። By well defined we mean that given a collection of an object or individual we have to say that the object or the individual is in the collection or not without any ambiguity. Look, well defined ስንል እንግዲህ ያ ኦብጀክት ወይም ያ ኢንዲቪዥዋል ambiguity ሊፈጥር የማይችል በውል የታወቀ ማለት ነው። ለምሳሌ አንድን የቤተሰብ ሜምበር ብንወስድ well defined ነው። ምን ያክል ቤተሰብ እንዳለ ይታወቃል። ambiguity ወይም ብዥታ አይፈጥርም ማለት ነው። ወይም አወዛጋቢ አይደለም ማለት ነው well defined ስንል። ስለዚህ ሴት ምን መሆን መቻል አለበት? well defined collection of an object መሆን መቻል አለበት ማለት ነው። repeating element in a set do not add a new element to the set. አሁን የሆነ ሴት ተሰጥቶ እዛ ሴት ላይ የሆነን ሜምበር ወይም ኤሌመንት ሪፒት ብናደርገው ምንም አዲስ ነገር ሊፈጥርልን አይችልም ይለናል። For example, the set containing b b b is the same as b. እንግዲህ እዚህ ውስጥ ያሉ ነገሮች ሶስት ሊመስሉን ይችላሉ ግን አንድ ነው። እንደምታዩት b ብቻ ነው ያለው። ኦኬ ስለዚህ ሴት ውስጥ ያለ ሜምበር መደጋገም አዲስ ነገር ሊፈጥርልን አይችልም ማለት ነው። Example 1.1 Look, identify each of the following collections are a set or not. አሁን ከዚህ በታይ የተዘረዘሩ አራት የሚደርሱ ነገሮች አሉ። እነዚህ የተዘረዘሩ ነገሮች ሴት ናቸው አይደሉም ብላችሁ አይደንቲፋይ አድርጉ ወይም ለዩ ይለናል። A. The collection of whole numbers less than 6. B. The group of short students in a certain school. C. The collection of vowel letters in the English alphabet. D. A group of rich people in Hawassa. Okay? When we come to the solution part, ወደ መፍትሄው ክፍል ስንመጣ የመጀመሪያው ለምሳሌ the collection of whole numbers less than 6 ስንል አሁን ይህ ነገር ሴት ነው አይደለም? ከስድስት የሚያንሱ ሆል ነምበሮች ስብስብ። So, the collection of whole numbers less than 5 is a well-defined collection. እዚህ ላይ 5 የሚለውን 6 በሉት የተሰጠን 6 ስለሆነ። ስለዚህ a collection of whole number less than 6 is a well-defined collection. The whole numbers are 1, 2, 3, 4 and 5. ስለዚህ እነዚህ ምንድን ናቸው? well-defined ናቸው ማለት ነው። Are a collection and anything other than this is not in the collection. ስለዚህ ከ1 እስከ 5 የተዘረዘሩ ቁጥሮችን ብቻ ይዛል። ከዚህ ውጭ የሆኑ ቁጥሮች የዚህ ኮሌክሽን ስብስብ አይደሉም ወይም ሜምበር አይደሉም ወይም ኤሌመንት አይደሉም እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ ኤ ምንድነው ማለት ነው? ሴት ነው ማለት ነው። ቢ ላይ ስንመጣ ደግሞ the group of short students in a certain school. The group of short students in a certain school is not well defined. It's because shortness is relative. Someone may be short for some group but not for others. Look, አሁን ሾርትነስን ስናይ ወይም አጭርነትን ስናይ ሪላቲቪቲ ነው። ለምሳሌ አንድ ሰው ለአንድ ሰው አጭር መስሎ ሊታየው ይችላል። ኦኬ አንዱ ደግሞ አጭር ነው ብሎ የወሰነውን ለዛኛው መካከለኛ ቁመት ያለው ሰው ሆኖ ልናገኘው እንችላለን። ስለዚህ ዌል ዲፋይንድ አይደለም ማለት ነው። በውል የታወቀ አይደለም፣ አምቢጂቲ ይፈጥራል ማለት ነው። ስለዚህ አምቢጂቲ ወይም ብዥታ ወይም መወዛገብን የሚፈጥር ከሆነ that is not set ስብስብ ልንለው አንችልም ወይም ዌል ዲፋይንድ አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ ቢ ሴት አይደለም እንላለን ማለት ነው። ወደ ሲ ስንመጣ ደግሞ the collection of vowel letters in English alphabet ስንል look, the vowel letters in English alphabet are A, E, I, O, U are well defined. Anything other than those 5 letters is not the collection. Okay? ስለዚህ አሁን እዚህ ላይ የምናያቸው ነገሮች 5 ቫወል ሌተሮች አሉ በእንግሊዘኛው። ስለዚህ ዌል ዲፋይንድ ናቸው፣ ይታወቃሉ።
ከነዚህ ውጪ የሆኑ ሌተሮች የዚህ ሴት ሜምበር አይደሉም ወይም ኤሌመንት አይደሉም ብለን መወሰን እንችላለን። ስለዚህ ሲ ምንድነው? ሴት ነው እንላለን ማለት ነው። and finally D a group of rich people in Hawassa. The group of rich people in Hawassa is not well defined because the richness is relative. Like that of shortness, richness is also a relative. ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር በሐዋሳ የሚኖሩ ሀብታም ሰዎች ስብስብ ይላል። ሀብታምነት እዚህም ሪላቲቭ ነው፣ አንጻራዊ ነው። ለምሳሌ ሰንበዲ ለአንዱ ሀብታም መስሎ ሊታየው ይችላል፣ ለሌላኛው ደግሞ መካከለኛ ወይም ድሃ ሆኖ ልናገኘው እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ሪችነስ ወይም ሀብታምነት አንጻራዊ ስለሆነ ዌል ዲፋይንድ አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ D is not a set. Here we have a note. One, sets are denoted by a capital letter like A, B, C, etc. And the elements of the set are denoted by small letters like A, B, C, D, X, Y, Z. Look, እዚህ ጋር ምንድነው የሚለን እንግዲህ ሴት ሪፕሬዘንት ሊደረግ የሚችለው ወይም ዲኖት ሊደረገው የሚችለው በካፒታል ሌተር ነው። ሜምበሮቹ ወይም ኤሌመንቶቹ ደግሞ በስሞል ሌተር ሪፕሬዘንት ሊደረጉ ይችላሉ ይለናል ማለት ነው። And number 2, the symbol this symbol look is used to group the member of the set called braces or curly brackets with elements separated by commas. አሁን ይህ ምልክት እንደምታዩት እንግዲህ ብራኬት ነው ወይም ብራስ ነው የሚያገለግለው ሜምበሮችን ወይም ኤሌመንቶችን ኮሌክት አድርገን ለመያዝ ነው ወይም ለመጥቀስ ነው ወይም ለመዘርዘር ነው። በእያንዳንዱ ሜምበር ወይም ኤሌመንት መካከል ምን አለ? ኮማ አለ ማለት ነው። ኮማ አለ። And number 3, given a set A and an object X, if X is an element of A, then we denote this relation by X is an element of A. Okay, and read as X is an element of set A or X belongs to set A. ስለዚህ አሁን ሴት A የተባለ ሴት ቢኖር ወይም ስብስብ ቢኖር እና ኦብጀክት X ቢኖረን እንግዲህ ኦብጀክት X የሴት A ሜምበር ወይም ኤሌመንት ከሆነ እንዴት አድርገን መጻፍ እንችላለን? X is an element of A ብለን ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። እንዴት ነው የምናነበው? X is an element of set A or X belongs to set A ብለን መግለጽ እንችላለን ማለት ነው በቀላሉ። ሁለተኛ if X is not an element of A, then we denote the relation by X is not an element of set A. Okay, እንዴት ነው የሚነበበው? X is not an element of set A ብለን እናነበዋለን። or X does not belong to set A ብለን ማንበብ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር የተጠቀሱ ኖቶችን ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። Next example, if A is the set of natural numbers less than 5, then A can written as A which is equals to 1, 2, 3, 4. Look, አሁን እንግዲህ if set A is the set of natural numbers less than 5 ቢሆን ከአምስት ያነሱ ናቹራል ነምበሮችን ስብስብ ቢይዝ A የተባለው ሴት ስንዘረዝረው እንዴት አድርገን ነው? A which is equals to ብለን ብራስ እንጠቀምና 1, 2, 3, 4 ብለን እንዘጋለን ማለት ነው። In this case 1 is an element of A. እንግዲህ አንድ የA አባል ናት። 2 is an element of A, 3 is an element of A, 4 is an element of A. But 5 is not an element of A. And also here 7 is not an element of A and so on. ስለዚህ ከነዚህ ከአራቱ ውጪ ያሉ ነምበሮች በሙሉ የዚህ ስብስብ አባል አይደሉም እንላለን ማለት ነው። Every object in a set is unique. The same object cannot be included in the set more than once. እንግዲህ ተመሳሳይ ኦብጀክት በአንድ ሴት ውስጥ ሊጠቀስ አይገባውም። ቅድም ላይ እንዳልነው ለምሳሌ the set containing B, B ማለት ሴት B ማለት ነው ባጭሩ፣ ወይም እዛ ሴት ውስጥ ያለው B ብቻ ነው ማለት ነው።
ስለዚህ መደጋገም አያስፈልግም። ዩኒክ ነው፣ ልዩ ነው ማለት ነው። For example, if set A contain the set containing 1, 2, 3, 4, 5, then every element of A is included not more than once. እንግዲህ A ላይ የምታዩቸው ሜምበሮች ወይም ኤሌመንቶች ከአንድ ጊዜ በላይ የተደገመ የለም። which is unique. We do not write A which is equals to the set containing 1, 1, 2, 3, 4, 5, or A which is equals to 1, 2, 2, 3, 4, 5, or A which is equals to 1, 2, 3, 3, 4, 5, and so on. ስለዚህ እዚህ ጋር መደጋገም አያስፈልግም ማለት ነው። እንደምታዩት እዚህ ጋር 1 ተደግማለች፣ እዚህ ጋር ደግሞ 2 ተደግማለች፣ እዚህ ጋር ደግሞ 3 ተደግማለች። ስለዚህ አንድ ሴት ውስጥ ያሉ ስብስቦች ዩኒክ መሆን መቻል አለባቸው፣ መደጋገም የለባቸውም እያለን ነው። Next example 1.3 Determine the set X as the set of all days in a week. Okay, determine the set X as the set of all days in a week. እንግዲህ በአንድ ሳምንት ውስጥ ያሉ ቀኖችን ነው ዲተርማይን አድርጉ እያለን ያለ። There are 7 days in a week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Therefore, the set containing Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ብለን ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን። ስለዚህ እዚህ ውስጥ መንday ብለን መድገም አያስፈልግም፣ ቱስዳይ ብለን መድገም አያስፈልግም፣ ተርስዳይ ብለን መድገም አያስፈልግም። ስለዚህ እያንዳንዱ ኤሌመንት ወይም ሜምበር ዩኒክ ነው እንላለን ማለት ነው። Next example 1.4 Let M be the set of a multiple of 2 between 1 and 9. Determine the set M and member of the set M. እዚህ ጋር እንግዲህ M ሴት ነው እንበለው። ምን አይነት ሴት? M multiple of 2 between 1 and 9 በአንድ እና በ9 መካከል ያለ የሁለት ብዜት ስብስብ ነው ብንለው M determine the set of M and member of set M። ስለዚህ የM ስብስብን ዲተርማይን አድርጉ ወይም ጥቀሷቸው እንደማለት ነው። So, look, M which is equal to the set containing 2, 4, 6, 8. ስለዚህ 2 4 6 8 በአንድ እና በ9 መካከል ያሉ የሁለት ብዜቶች ናቸው እንላለን። and 2 4 6 and 8 are a member of set M ብለን ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። እንግዲህ ጋይስ እዚች ጋር ትንሽ ኤክሰርሳይዝ አለች። ኤክሰርሳይዝ በምንሰራበት ፕሮግራም ጊዜ የምንሰራ ይሆናል ማለት ነው። ቀጥታ ወደ ቀጣው ሳብ ቶፒክ ነው የምናልፈው ማለት ነው። ቀጣይ ways to describe sets። እንግዲህ ሴትን የን ያክል ካወቅን አሁን ደግሞ እንዴት አድርገን ዲስክራይብ ማድረግ እንዳለብን እንማማራለን ማለት ነው። የመጀመሪያው listing or roster method ነው። listing or roster notation, also called enumeration method, is a list of elements separated by commas enclosed in a curly brace. Look, listing ወይም roster notation የምንለው እንግዲህ ሜምበሮችን ምን ማድረግ ነው? መዘርዘር ነው። እያንዳንዱ ሜምበር መዘርዘር ነው። ስንዘረዝር ግን ሁለት ምን ያስፈልገናል? ብራስ curly brace ያስፈልገናል። በእያንዳንዱ ሜምበር ወይም ኤሌመንት መካከል ደግሞ ኮማ ማስገባት ያስፈልገናል ማለት ነው። So, the curly brace are used to indicate that the elements written between them belongs to that set. ኦኬ እንግዲህ ብራሱ የሚያስፈልገው ለምንድን ነው? የተዘረዘሩ ኤሌመንቶች የዛ ሴት አባል መሆናቸውን ለማመላከት ነው ማለት ነው። The elements in such type of set The elements in such type of sets can be completely or partially listed, and the elements follow a certain pattern. Look, እንግዲህ እዚህ ውስጥ የተዘረዘሩ በኪርሊ ብራስ ውስጥ የተዘረዘሩ ኤሌመንቶች either completely or partially ሊዘረዘሩ ይችላሉ። ሙሉ በሙሉ ወይም ግማሽ በግማሽ ልንዘረዝራቸው እንችላለን ማለት ነው, depending on the condition.
Let us look an example. Example 1.5. Let P be the set of all prime numbers less than 9. Write P using listing method. አሁን እንግዲህ P የተባለ ሴት ወይም ስብስብ ከ9 የሚያንሱ ፕራይም ነምበሮች ወይም ብቸኛ ቁጥሮች ስብስብ ነው። ስለዚህ ግለጹት ተባለ። ስለዚህ ከ9 የሚያንሱ ፕራይም ነምበሮች እነማን ናቸው? The prime numbers less than 9 are 2, 3, 5 and 7. Okay, 2, 3, 5 and 7. Therefore, P which is equal to the set containing 2, 3, 5, 7 is a tabulation or complete listing method. ስለዚህ ሙሉ በሙሉ ሊስት አድርገናቸዋል ወይም ዘርዝረናቸዋል ማለት ነው። ሶ እንደምታዩት ኪርሊ ብራስ አለን፣ ሁለት ብራሶች ኤንድ ኤሌመንቶች አሉን ወይም ሜምበሮች። በሜምበሮቹ መካከል ደግሞ ኮማ እናስቀምጣለን ማለት ነው በመሃል። Next example. If A is the set of natural numbers less than 10, then write B using listing or roster method. አሁን እንግዲህ A የተባለ ሴት ከ10 ያነሱ መቁጠሪያ ቁጥሮች ስብስብ ቢሆን ቢን በሊስቲንግ ሜትድ ግለጹት እያለን ነው። ስለዚህ ግዴታ ሁሉንም መዘርዘር አያስፈልገንም እዚህ ጋር። ያ ማለት either completely or partially ሊስት ማድረግ እንችላለን ብለናል ከላይ። ግማሽ በግማሽ ወይም ሙሉ በሙሉ ሊስት ማድረግ። ስለዚህ የተሰጠናቸው ኤሌመንቶች በርካታ ከሆኑ ምን እናደርጋለን? partially ሊስት እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ the natural number less than 10 are numbers from 1 to 9. Instead of writing all the 9 numbers, you can list the first 3 numbers to indicate that the numbers follow a certain pattern, followed by 3 dots to indicate that the numbers are continuing up to the last number, which is 9. So, A which is equal to the set containing 1, 2, 3, ... 9 is a partial listing method. Look, አሁን ከ10 ያነሱ መቁጠሪያ ቁጥሮችን ጥቀሱ ከተባል 1 2 3 ብለን ዶት በማድረግ 9 ይህ partial listing method ይባላል። እዚህ ላይ ዶቱ የሚያመላክተው በዚህ ፓተርን እስከ 9 ድረስ እንደሚቀጥል 1 2 3 ካለ በኋላ ቀጣይ የምናገኘው ማን ነው? 4 5 6 7 9 8 9 ኦኬ እስከ 9 ድረስ ማለት ነው። ስለዚህ ግማሽ በግማሽ መዘርዘር ወይም partial listing method እንለዋለን። ስለዚህ this is method 1 for describing a set. ሴትን describe ለማድረግ የተጠቀምንበት የመጀመሪያው ሜተድ which is called listing or roster method ይባላል ማለት ነው። What's next? Next verbal method ነው። verbal method. There are times when it is not practical to list all the elements of a set. In such a case, it is better to describe the set using verbal method. አንዳንዴ እንግዲህ ነገሮችን ሊስት ማድረግ ላንችል እንችላለን። ኦኬ ስለዚህ በዚህ ኬዝ ምን እንጠቀማለን? ሴታችንን ቨርባል በሆነ ወይ ዲስክራይብ ማድረግ እንችላለን ይለናል። ቨርባል ሜተድ ማለት ነው እንግዲህ። For example, describe each of the following set. The set of letters in English alphabet. The set of grade 6 students in Ethiopia in 2014 is ይለናል። እነዚህ ምቷቸው እንግዲህ ቨርባል በሆነ ወይ ነው የተገለጹት። The set of letters in the English alphabet. The set of grade 6 students in Ethiopia in 2014. Okay? ስለዚህ ይህን ጥያቄ ተጠይቅን። ስለዚህ እነዚህን የምንገልጻቸው በምን ወይ ነው? በቨርባል ወይ። ለምሳሌ የመጀመሪያውን ይዩት። There are 26 letters in English alphabet. And instead of listing all the English alphabet, you can write the set as the English alphabet. ታቻል the set containing the English alphabet. ስለዚህ የመጀመሪያው the set of letters in English alphabet የሚለውን the English alphabet ብለን ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን። ስለዚህ ምን ይባላል? ቨርባል ሜተድ ይባላል። ወርድ በመጠቀም ወይም ሰንተንስን በመጠቀም ሴትን ዲስክራይብ የምናደርግበት ወይ። ቢ ላይ ደግሞ the set of grade 6 students in Ethiopia.
It's very difficult to list all grade 6 students in Ethiopian 2014 EC, and the better way to write it is as the set containing grade 6 students in Ethiopia in 2014 EC ብለን ዲስክራይብ ማድረግ እንችላለን። ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምታዩት ሰንተንስ ነው ያለው ውስጥ ላይ፣ እዚህ ጋርም ልክ እንደዛው። ስለዚህ በዚህ ወይ የምንገልጽበት ሜተድ which is called verbal method ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ ሁለተኛውን ሜተድ አየን። ኔክስት የምናየው ሶስተኛው ሜተድ ነው። The third method is set builder method. It's called a method of defining property ይባላል። set builder method እንግዲህ ሌላ ስሙ method of defining property. It's another way to specify a set that enables us to decide whether or not any given object belongs to the set. Okay? ሌላ ስሙ defining property ያልነው it is another way to specify the set that enables us to describe whether or not any given object belongs to the set. እንግዲህ የተሰጠን ኦብጀክት የዛ ሴት አባል ነው አይደለም የሚለውን ነገር ስፔሲፋይ የሚያደርግልን ሜተድ ነው ማለት ነው ሴት ቢልዲንግ ሜተድ። ለምሳሌ F is the set of all females who are living in Hawassa can be described as F which is equals to the set containing X. X says that X is a female living in Hawassa. Okay? ስለዚህ እንደዚህ አድርገን ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን። የምን ይባላል? ሴት ቢልዲንግ ሜተድ ይባላል ማለት ነው። which is read as F is the set of X such that X is a female living in Hawassa. So, this method of describing a set is known as set building method or set builder method እንለዋለን። Next B, let set A which is equals to 2, 3, 4, 5, 6 can be described as set A which is equals to the set containing X such that X is an element of natural number and 2 less than X less than 7. Okay? ስለዚህ እዚህ ጋር ግን አንድ ነገር መስተካከል ያለበት ናቹራል ነምበር ካልን በኋላ 2 less than or equal X less than 7 less than or equal ያልንበት ምንድነው? 2ም ስለተዘረዘረ ማለት ነው። ሁለትም ባንዘረዝረው ኑሮ ለዛም ብቻ እንጠቀም ነበር። ወይ እንዴት አድርገን ማስተካከል እንችላለን ይሄን ነገር? set A which is equals to the set containing X such that X is an element of natural number and 1 less than X less than 7 or 2 less than or equal X less than 7 ማለት እንችላለን ማለት ነው። ወይም 2 less than or equal X less than or equal 6 ብለን ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን። So, those two examples can describe how to define a certain set using what? Set builder method. ስለዚህ set builder method በመጠቀም እንደዚህ አድርገን describe ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። The next subtopic is some special type of sets. The first one is Mpt set. Definition: a set which contains no element is called Mpt set or null set or void. Empty set is denoted by this symbol or this symbol. Empty set ማለት እንግዲህ አንድ ሴት በውስጡ ምንም ነገር ሳይዝ ሲቀር ወይም ምንም አይነት ኤሌመንት ሳይኖረው ሲቀር empty set እንለዋለን ወይም null set እንለዋለን ወይም void ይባላል ማለት ነው። ሪፕሬዘንት የሚደረገው በእነዚህ ሲምቦሎች ነው። በሁለቱ ሲምቦሎች በዚህኛው ወይም በዚህኛው ሲምቦል ሪፕሬዘንት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው empty set። ለምሳሌ example 1.9 a set of whole number that is odd and even. Look, a set of whole numbers that is odd and even. አሁን እንግዲህ whole number ሆኖ oddም evenም የሆነ ቁጥር በተመሳሳይ ሁለቱንም መሆን የሚችል ስለዚህ እንደዚህ አይነት ቁጥር የለም። whole number ሆኖ ተጋማሽም ኢተጋማሽም የሆነ ቁጥር ስለሌለ empty set እንለዋለን ማለት ነው። B, a group of birds which have 4 legs. This is also empty set. አራት እግር ያለው ወፍ ወይም በራሪ አሞራ የለም። ስለዚህ empty set ነው። C, X is the set of whole numbers that are even and prime. whole number ሆኖ
ኢቭንም ፕራይምም። ያ ማለት ኢቭን ማለት ተጋማሽ ነው። ፕራይም ደግሞ ብቸኛ የሆነ የሲን እስኪ ተመልከቱት ሁለት አለችን። the only whole number that is both even and prime is 2. therefore x which is equal to the set containing 2 which is not Mpt set። ስለዚህ Mpt set ልንለው አንችልም። ሌሎች ግን Mpt set ናቸው። አራተኛ ዲ the set of cats that can fly መብረር የሚችሉ ድመቶች ስብስብ ይላል። መብረር የሚችል ድመት የለም። ስለዚህ Mpt set ነው የምንለው ማለት ነው። ስለዚህ Mpt setን በዚህ ወይ መረዳት ያስፈልጋል ማለት ነው ጋይስ። next definition እዚህ ጋር ምን ይለናል? a set G is said to be finite set if G contains exactly n elements for some positive integer n or G which is equal to Mpt set. a set that is not finite is called infinite set። እዚህ ጋር ደግሞ ስለ ፋይናይት እና ኢንፋይናይት ሴት ነው የሚሆነው። የሆነ ሴት ፋይናይት ነው ልንለው የምንችለው exactly n elements for some positive integer exactly n elements ስንል በውል የታወቀ ሜምበሮች ያሉት ወይም ኤሌመንቶች ያሉት ሴት መሆን መቻል አለበት ፋይናይት ለመባል። or Mpt setም ሊሆን ይችላል which is also finite. but if the set is not finite which is said to be infinite set እንለዋለን። ቆቢስ የሆነ ሜምበሮቹ የን ያክል ናቸው ተብለው ተዘርዝረው ሊያልቁ የማይችሉ ሴት ሊሆን ይችላል ማለት ነው infinite set። here notation if G is a finite set then the number of elements in G is denoted by n of G. okay ስለዚህ G የተባለ ሴት ሜምበሮቹ እንዴት ነው የሚገለጹት? n of G ተብሎ ይገለጻሉ ማለት ነው። ለምሳሌ identify each of the following sets as finite or finite. M is the set of all weeks with 9 days. እንግዲህ M ማለት ሴት ነው። ምን አይነት ሴት? all weeks with 9 days በ9 ቀን ውስጥ ያሉ ሳምንታት። B L which is equals to 1 2 200. and C K is the set of all natural numbers that are a multiple of 3. የማን ብዜት? የሶስት ብዜት የሆኑ ናቹራል ነምበሮች ዝርዝር። ስለዚህ ከሶስቱ የትኛው ነው ፋይናይት የትኛውስ ነው ኢንፋይናይት? ሶ መጀመሪያው ላይ የኤ for every week there is 7 days. therefore M which is equals to Mpt set እንላለን and his M is finite with number of M which is equals to 0 ያ ማለት number of set M ማለት ነው። ምክንያቱም እዚህ ላይ ምንድነው የሚለን M is the set of all weeks with 9 days 9 ቀን ያለው ዊክ አለ እንዴ? 9 ቀን ያለው ሳምንት አለ? 7 ቀን ነው ያለው። ስለዚህ Mpt set ነው። Mpt set ደግሞ ፋይናይት ውስጥ ይመደባል ብለናል። እዚህ ጋር ፋይናይት ላይ ይመደባል ብለናል። ኦኬ ስለዚህ በዚህ ወይ መረዳት ያስፈልጋል ማለት ነው። ቢ ደግሞ L contains 200 elements እዚህ ላይ እንደምታዩት እንግዲህ ከአንድ ተነስቶ እስከ 200 ነው። ስለዚህ ፋይናይት ነው ማለት ነው። number of L ወይም number of element in set L ደግሞ 200 ነው ማለት እንችላለን። ሲ ላይ ደግሞ የሶስት ብዜት የሆነ ቁጥር እንግዲህ ስንዘረዝረው የሶስት ብዜት look the set of all natural number that are a multiple of 3 እዚህ ጋር እንግዲህ የዘረዘራቸው 4 8 12 እያለ የዘረዘራቸው ሲ ላይ ተመልከቱ የማን ብዜቶችን ነው? የሁለት ብዜቶችን ነው። የሁለት ብዜቶች 4 8 12 እንደውም የሁለት ሳይሆኑ የአራት ብዜቶች ናቸው የተጠቀሱት። ስለዚህ የአራት ብዜቶችን ቢሆኑ ዘርዝረን የምንጨርሳቸው አይደሉም። ስለዚህ M does not contain finite element ስለዚህ አላቂ የሆነ ኤሌመንት አይደለም የሚያዘው እልቆቢስ ነው። therefore M is an infinite set እንላለን። ዲ ምርጫ የለንም በርግጥ ግን ዲ ላይ ደግሞ የጠቀሰው K which is equal to 3 6 9 ይሄ ደግሞ የሶስት ብዜቶች ራሱ ተጠቅሶ ያልቁ። ስለዚህ K ምንድነች? ኢንፋይናይት ሴት ነች እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ወይ ፋይናይት እና ኢንፋይናይት ሴት ምን እንደሆነ መረዳት እንችላለን ማለት ነው። እንግዲህ
ሶ ጋይስ እንግዲህ ለዛሬ ያስኩላችሁ ቶፒክ ይሄን ይመስል ነበረ። እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ በጣም አድርጌ አመሰግናለሁ። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ ወደ እናንተ እንዲደርሱ የደወል ምልክቷን መጫናችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው። በቀጣይ ክላስ የምናየው the relation among sets በሚል ቶፒክ ዙሪያ ይሆናል ማለት ነው። ይሄ የዚህ ዩኒት ሁለተኛ ክፍል ይሆናል ማለት ነው። በቀጣይ ክላስ የምናየው ነው የሚሆነው። በድጋሜ ላይክ እና ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። በቀጣይ ክላስ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ሁሉ ያብዛልን። ባይ ባይ።